iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Natayan dagiti nakalugan kakadwa. Pumanaw tayo dito yan. Sakbeng at dadumtang ang polis. Patakti ka raw. Lumugan kayo at lagos ka dagiti lugan nyo. Yawag kumatan tayo kini Boss Magno. Hello, Max. Boss, alpasan. Awanan problema nyo. Sigurado ka? When, boss? Awan lakit di tinakalasat katakwada. Good. Agraman konvoy da. Rinatrat mi amin ida. Ngam kasanwa masiguradom. Hinasid kanyo ida kat sinigurado yon at tayo ni Mayor Mondragon. Saan mi na inasitgan, boss? Angam awan lakit di tinakalasat katakwada. May saka mo da tonto, Max. Boss! Saan yung matgay masinigurado anatay? Di yung matgay minasidgan kan pinanak. Saan kayo amadanagan, boss? Dinto pa nakabalas dagiti bodyguard na. Oh, agalwad ka, Max. Oras asibibiyag ni Mondragon. Si Katikalik asibibiyag. Oh, sumangka utro ka, Max. Gamsapay lako ba? Tanatayan tiawanan bakin amon dragon. Isut siit itidalan ko. Asido ka tada ito eh. Hello? Huwag sir, ni Doña Caridad da ito eh. Adya, ay saan? Huwag sir, huwag. Ay, Marlon iho, umay ka, mapantay di ospital. Dagiti pasurot ti demonyo. Agbayad ti adda iti likudan tinapasamak kan papa. Awanan ti sabali iho. Dayjay lakit di amagno. Mama. May sa ti rason wenno gapuna. Politika. Makipagrig na ang iti na pasama, Marlon. Naulpit da, Stella. Patsak, nagbayad tumutla ang dagiti nag-aramid iti daytoy. Pod na dayta. Singiran mo't lang idda ti Diyos. Anya ti ko na dagiti investigador. Awan pa eh. Nabilag ti armas dagiti nang sanab ka da papa. Kasta ka di. Agsumbangir nga igid ti kalsada tinang pwestuan da kano. Dagiti nang sanab kada papa. Talaga arantada ti mang patay ka ni Mayor. May sa ti amumi amutibo. Politika? Pada kadipay sa bali. Kat ni Daddy tinapig sa akalaban ni Mayor. Naskan kadipay asong batak dayta, Stella. Marlon. Saan kang agdanag? Saan kami nga gibalas? Ken awan saksi iti napasamak. Ngamno saan man apanawan ti mangibutaktak. Paspasamak to, Stella. Sa di numanan tinagkapwam, Stella. Napanak nakipagrik na kada Marlon iti pa nakapapatay ni Mayor, Daddy.
Saan ka di ngay bagakinggan? Saan ka makisinagad iti dahi a pamilya? Sorry, Daddy. Iti dahi to'y aguntaway. Supringan kayo. Anya? Talaga ka ding agpakadakas kayo. Tamay turudyo pa yan, ti pumatay. Anya ka di sasawa, Miss Delay, ha? Saan ka kriminal? Amok. Saan ada kayo mismo ti agar-arami? Ngamda kayo ti mangbilbilin kadagiti tao yun. Kanya ka di dahi asasawam. Awan na mok, iti bagbagam. Ako saranag ang may sa kriminal nga amam? Saan ko akayat mapukaw kayo iti dandag, Daddy? Anya ti sasawam? Nariknak ti saam. Kanladingit iti kaunggan da Marlon kan mamana. Kat saan ko akayat? Alak amag tumot na ita. Anya? No saan man mapasamak ti kasday kada kayo. Sigurado mapalot kayo. Anya't sasawa mo, Miss Tila? Daddy, no saan kayo man amadusa dito'y rabaw ti daga? Kan maitarayan wenno makaluban nyo ti baso nyo. No maitarayan nyo man ti baso nyo, di yung maitarayan ti panno sa ti Diyos. Sumardenggan! San ko na magustuhan dagiti ibagbagam? Anya ka di dagitang ibagbagam kanyak nga amam? Saanan anas kan nga ibagag, Daddy? Amok nga amuyo ti basulyo. Kasta tinaybaga na kanyak, Max. Boss Magno, talaga da kayo ti atatanda. Awanan sa bali. Nagruna kat masunga din ti eleksyon. Rayan niya ti bagbagada at awan ebidensya da asyak yan da iti likodan ti amin. Yan boss, nangrugin ti panang tira da kada kayo iti radyo. Mapadag tumat iti radio station. Ibagak at ipamabasol dawin do atap na kanya. Kat politikal laeng. Kaya dadadaalan. Tinagan ko, dagiti kalaban ko. Boss, Kat nalabi. In sakripisyo dati mayor, tapno madadailak. nasayat lang no kasta, Mayor. Kasano no aramatan da nga i-issue ti pan nakapapatay ni Mayor. Tapno maabak kayo latta. Aramatik matikwartak, Max. Ato pa'y lang di mamusmusan? Dagkan ti maaramidan ti kwarta. Ada singasing dagiti kakadwa ni Papa iti partido, Mama. Anya day ta, iho? Ipagnatayo kano iti sangot ti mansyon ni Don Magno, tilungon ni Papa inton may tabon. Kat kundi na rin tayo ni Don Magno. Saan na nanaskan? Mama, Mamatiak pa'y lang iti karma. Nakamamas to ti pagbanagan na. Agsaga nakakit di, iho. Nakasarita kong ti presidente ti partido tayo. No saan asika? Siyak. Timang sukat ka ni Papam. Mama, Isong agpanunod ka. Ano yung bag? No siyak, no sika. anya. Ngam na panunod ko, nasaysayat no siyak, iho. Namimbag na kanya. Tano adada ka sa mapasamak. Sa nabali na bakit akon. Mama, anya day tang ibagbagayo. Amok, asaan asumardeng ni Don Magno. Aging kahit isaan na amaalaman tituray, dito'y ili tayo asan Marcelino. Mama, Kat saan na kababuteng, alumaban ken kuana. Inton bigat kaya man titabon ni Papa Marlon, honey. Wan, eleksyonan inton sumaro na Lunes. Kat naikadang mi amay tabonan sakbay ti eleksyon. Kat ni mamang kayam, ti sumukat ken kuana. Wan, naiwaragawag matan, ani mama ti substitute ni Papa. Oray asino kada kayo ken mamam timang sukat ken papam. Sigurado ang mga ba kayo. Taad-ada apimigsa kayo kapo iti napasamak ken papam. Sapay la ko, Ma. Suportaran kayo, Marlon. Anya? Kasanon ni Papam?
Saan ka mabutang amang kontrakan ko na? Amang ano makapungtot kun ka. Katanya pa taramidan na. Saan ka hagdanag? Nakasagana amang ilaban iti ayan ayat ta. Estela, Anyaman ti mapasamak. Nakasagana ah. Ikarit mama. Da kayo ti suportarak. Anya. Uray saan ni Stella, iha? Kagurat at kaliman. Gaputan ni daddy ti atapon nyo nga da iti likudan ti napasamak kan mayor. Saan? Saan ka to kagura? Nagruna katagayan ayat kayo kani Marlon. Apay nga ron mama. Imbilang ka nagkasanak ko, gapo kani Marlon. Saan ko akayat ti kasta nga ramidem? Saan ko akaya ta may ramraman ka? Tuso ti amam. Kat amagan no niya ti ramida dakat ka. No siyak ti suportaram. Mama. Makatulog ka, babaan ti sa bali awagas, iha. Ngam na sumurot ka iti kampanya, sahanan, iha. Okay mama. Raumat ti pangnagdang niyo. Ania ti madama kita, Max. Mayor, ngumayom ngam dagiti tao nga ikan mi iti polyetos. No kasta, kasto iti aramidan niyo. Kanya Mayor, Ipitan nyo iti kwarta ti pulitos, ayawat niyo. sige Mayor. Ha? Imposible nga ngayam-ngam dapay. Ma'am, adda ni schedule ti panagsarita iti radio. Good, Minda. Good work. Bale, 1 hour ti inala tayo. Once a day kan 5 days data sakda iti election day. Sige. Kat nagiti meeting tayo. Adda ka di pa'y mano barangay, apapalan tayo. Bale, sa nga pululangan kan ti maudi, kat ti meeting di avance, ma'am. Okay. Adda amin ang schedule kan venue. Nasayat no kasta. Kinapudno na, kaitabtawan pa lang ni sir mo. Kat sana kumapayla kumuyog iti meeting, ngam kasapulan hunay. Masapol ang may pakaam mo kadag iti kakailyan, ti kinapudno. Oh, grabe ti inarabid na ka ni sir. Ngam saan nga mo dagiti kalaban no anya ti impak kadakwa na dayta. Adada nakagura ida dagiti tao. Ngon, ma'am. No pa ibagbaga ti bangi na partido, in sakripisyo mi kano ni Mayor. Tapno maalami ti simpatya dagiti umili. Taam mo mi kano, amaabakan ni Mayor. Gapo, iti anomalya. Awan mat, ma'am. Italaang mat nga adda rumwar akasta. Nasa umon. Talaga kriminal na dyan magno. Narigat ti agito do. Kuwanan ti sa balya makaiturod ang mga ramit itikas jay kinisir mo. No saan nga isuda. Ngon, ma'am. Pudno na unay dayta. Nabayaga kon a secretary to the mayor. Pulos nga awan na kariri ni mayor. Madam nga agsasaw iti radyo ti asawa day di Mayor. Nan, digagman. Pagyaman ang unay, iti suportayo kakailyan. No kasano kuma ti panagayat yu iti day ni Mayor. Nga awanan asi a pinatay. Nagititian mo pa yung kriminal. Tapno awanan na pigsa a kalaban na. Boss, Kat maagaw naman ng tituray. tinira na kayo, boss. Kasta ko ba? Ti suportayo ba't kanya? Yawanan bain na karidad tanaturad man. Awan sa bali, ngayon kam kalkali ka kumanita. No saan ati hustisya para kini Mayor. Naska na madosa nagati pasurot ti sa iro. Ang nagaramit kan kuana iti kasjay. Natured, boss. Itilikudan din na pasabak. Saan Wala na ron. ni Mayor? No di kat karaman, nagti kakadwana, anay ramraman, iti pan nakasanam. Pati tayo, boss. Paga. Gandakal, di pa nagtalag ko iti Diyos, kakailyan. Amadusa matlaag, dagiti awan ng puso. May tapok dantoy di empire. Ah, ida pa yun, Max. One, boss. Oh, Ah, Talaga siyak
tidakdakamatan ni Caridad. Sino nga tama tayo ito eh? Hello? Kaslo sigurado ka no sino ti pimatay ti mayor nga asawa mong Caridad. Don Magno? Siya nga ron. Kat mawadak no sino ti dakdakamatem. Adda ka di dinakamat ko, anagan? Awan nga agpaiso. Ngam naglawag asya. Tasyak lang tinapig sa kalaban ti asawam. No awan aramid mo, saan arumbal nga masakitan ka, Don Magno? Natadam ti panagtiltilam Caridad. Ngamure niya ti bagbagam. Sanda ka nga ibutos. Sa palikay ti asawam. Para makita, Don Magno. Tiyang mong siguro kat makatulog kan ka, tinaramid yo. Ngam saan? Taadadasaan da ka na kayat nga ibutos na gitikayan tayo. Gapo tamay saka ama mga tatay tao. Tiyaw na nagpain. Talaga pasurot ti sa iro. Patapay lagana sa agsarita iti kasyay. Maaglangan ti mga ibutos kan kwa na. Kanya di plano yo, boss. Masapol nga aramidin tayo kami na pamuspuson. Baka yung timakam mo, boss. Kitaan nyo no kasano ang maisaruno ni Caridad di ti asawa na. Anya? Masapol ang matay sakbay ti eleksyon. Anya, boss. Ulitak, isaruno yo iti asawa na. Tawuray no iso ti mga ngabak no na tayo magtanawanan si Bina. Boss? Sa nabali, nanapig sa ti kalyadok a parabi si Mayor. No isungton ti Mayor. Nawayag to kadagiti negosyo tayo, Max. Ngam namatay ni Doña Caridad. Saan nga taati anak nanto ti mangsukat wenno ang tugaw a mayor? Mama, saan kayo na sumurot kadagit ang maudi ang meeting? Nangruna iti meeting di abanse. Anya? Saan tayo lang nga mo? Noon niya man ti pampanunutan dahil Don Magno kada kayo. Sana ka mabutang iyo. Saan, Mama? Saan ko akayat ang mapukaw kayo matakas kan papa? Pangasiyo. Oh, sige. Kita karon na sino ti mabalingag sarita in behalf kanyak. Wan, Mama. Kahit mabalin mo ta siya kon. Sigurado adi danam namain. Anya? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumaruno nga kami patangatang. Saan nga ta nga apektado ti relasyon nyo kin Marlon? Tinapasamak kin Mayor? Nga amana, Estela? Saan, friend? No kagura naman ni Daddy, tayo sa tatabon na. Saan dakmat nga iramraman? Okay. Awan ka dakwada dayta. Nung kasano ni Daddy? Nang ron ano, maabak manan iti daytong eleksyon. Uray anya ti aramidin ni Daddy. Di na kong mapawilan. Stella. Ay ayatek ni Marlon. No lapdan nak ni Daddy. Aramidag ti amin apamuspusan. No naskan nga ibagak ti dayaw ko. Aramida ka. Makitarayak kan kwa na. Anya? Uwan na rasyan. Dakilagulo dayta. Ulitag. Aramidag amin apamuspusan. Adi kam agsina kan Marlon. Kat no di naklatam awatan ni Daddy. Agpakamatayak laengan. Diyos ko. Anya dayta may bagbagam, Stella. Sa dinutayan ni Max, Diego. Saan na kaya si Mang Boss? Saan ka di? Abinaon nyo ita ama pa ni Barangay Kasabahan. Hun gayam. Pinasukon ko ti Kapitan Dayjay. Tadamag ko at dinak kayat asuportaran. Talaga napigsalat ta ti Pamilya Mondragon.
Nang runa itinatay ni Mayor, boss. Awan bibiyang ko, Diego. Boss. Pagtignayag di kwartak. Ato ti marigrigat na kailian tayo. Kat pagcheck nga awaten dati mayawat ka na kwada kwarta. Boss. Awatan dang. Kasanon? Saan da kayo latang ay botos? Aniya. Anya tinagsaritaan niyo iti campaign manager yo, mama? Si Katiak sa iho. Ngab ko nada. Agusar ka kano iti bulletproof. Anya? Nasken ka di pay? Sandak mat nga pagaramidan iti dakas. Tasan mat asyak ti kandidato. Uray pay. Oh, sige, mama. Anya nga min dito ataray ti politika iti ili tayo. Naggulo. Apay anas ka napatayan dati kalaban da. Tapno mga abak dalaang. Dayjay matla nga dun magnutikas dyan. Dayawon da kumatikayat dagiti umili. Kuma. Nagrukit talaga. Isong awan apulos planok asumrek iti politika. Kasbut na kanyak. Gam saan ko amalapdan ni papam. Ngam itatakas jay titapasamakan ko na. Saan ako na mabutag? Mama. Kaya't ko nga ituloy dagiti na irugi ni papam. Kang runan ti amin. Kaya't ko nga ipakita iti dayadon magno. Adin tumaring bawan ti dakas ti kinaimbag. Anya? Saan nga umatendar ni mamam iti meeting de Avance? Wen, sa bali ti sumarita para kang kuana. Mabalin mo't kit di. Saan ko kahit ama po kamot ni mama? Saan ko nga mo? Nupod no, ani papa ti ada iti likudan ti panakatambang ni papa. Makaamiris ko mamat. Stella, dakkel ti tarigagay na ama kasubli kas mayor. Kuma, ayat kan kapya ti agari. Saan kit di agura? Idi pailaang. Ti pamilyayo kon pamilyami. Ti agbalubal iti politika. Kasano arumang ay ti lugar tayo? No kasta ti panagturay dagiti nakatugaw. Awan mo't makuna iti panagtagam ni papan. Wen, ngamday ta ti kagura dagiti addaan dakes agagam. Sorry, honey. Nupay narigat ya gito do. Ngam ni Don Magno ti kang runaan ama atap. Iti napasamak apan nakatambang ti konboy day di papa. Amok nga isu at talaga ti maatap. Taawan mo't na ipadpadamak akabusor ni papam. Aduda. Ngam apay ngayon ranada pa iti eleksyon. Ti amok akagura dagiti ibagbagak adakas ti panggapda. Nang runa dagiti sindikato. Dagiti nagduduma akin adakas dito'y lugar tayo. Boss, nagkrema lang dahil kaya kapitan kita kayo. Oh. Awan sa bali a pagpilyan na, Diego. No saan ko manukot. Paitapwak ko iti taaw as ibibiyag no agkadkad. Hangam dagiti daduma barangay chairman. Wano kapitan boss. Kasano? At dadagiti nalima damang suportar kaniyak. Ngem di ammo dagiti kalaban ko nang runa kini karidad. Isuda ti paboranda. Unmat kita ya boss. Hanya belot sa bulan na. Nagdagan din ti jo kwarta katakwada. Iso at ibang namnaman ni karidad. Tadi nagtuabakan. Kasano nga yung boss? Matuloy ti plano? Juan, nabilin ko na sayat ni Max. Paltugan nyo ni Caridad into nagsarita iti meeting di Avance. Kaya't mo asawan? Sikat yung mangisunog kan mamam, honey. Wan, honey.
Dahita tinagsasaritaan da kadagiti leader da. Kasta ka di. Agtali na adlaan ni mama iti balay. Aganad ka kuma. Amang ada masurong di kalaban niyo. Saan kang agdanag? Nakid daw ti kada dagiti pan nakabagi ti lintag. Kada pa ipatulod ti Provincial Command. Nasaya at no kasta. Nagbaling nga hotspot to'y lugar tayo. Kapu iti napasamak kin mayor. Wan nga rod. Patyan launay dagiti pulis. Nga election related tinapasamak kin papa. Iso da ito yan dururayag nga awag. Hello, Diego. Anyan madamag. Boss! Disgrasya! Abay? Sana ni Doña Caridad tinagsarita. Gamkite, ni Marlon nga anak na. Niya, nagtitibon nyo. Isong tipaltukan nyo. Boss! Rabinin nyo timbagak. Ibaga matagos ka ni Max. Oo, boss. Sige, basta pa nga ron. Bye! Uray na dya, Marlon. Ha! Makita na. Nabuhagan lagi di tao. Inakop damat ti anak ni Doña Caridad. Iti pan nakatumbana. Nasiputan dati ng paltugan ko ana. Agad duwami nga isot kinamat dagi ti pulis. Ti sekretary hati umawag. Hello, Minda. Anya, pinaltugan na ni Marlon. Tukitiwanan pa in. Oh, talaga saan na kami asar-sardengan? Oh, sige, nasayat nga ron no kasta. Oh, naibagta saan na ti ulo na ti pinontirian ah. Sige. Bye. Akaluwat tayo dyan atong magno. Mapanak nakaklal nga iso ti aday ti likodan ti amin na mapaspasamak. Palusot ko iti pagpalutan. Mauray pa'y adot kwartan. Maginibos kami iti sanikwa. Mistila ti mawawag niya. Hello, iha. Sa dino dayan mo? Talagang agpakadakas kayo. Ha? No natahin ni Marlon, mapukawan kayo mat iti anak. Anya man di sasawam. Amok ani Doña Caridad ti Ponteriayo. Ngam gaputa saan nga iso tinagatender iti meeting. Ni Marlon ti simukat. Ngam kaskas ti nga tuloy ti plano yun. Sumardeng katawan amok iti bagbagam. Saan kayo nga agin lilibak pa ba? Kad uray anyat ar-aramidan nyo. Saan da kayo akayat dagiti tao? Anya? Iti naiwayat analimot a survey. Iti sangagasot a nakasarita da. May salaang a porsyento tinagko na nga ibutos da kayo. Ha? Papa, please. Saan ko akayat mapukaw kayo? Isardang yu kuman ti mading ar-aramidan nyo. Ulitag. Saan nyo kuman nga orayan mapukawak nga anak yo? Sige, bye. Oh, anak ti demonyo. Mismo nga anak ko. Ako saranak. Anak ti demonyo kayo. Ayan ni Max. Taisot pagipapasak, Diego. Bosa, saan ko nga mo? Sapay la ko ba? Tasan nga kutak ti awaran bain idyay anak ti Liuda. Day tangarot, boss. Uluyan nyo na yata. Surutin nyo yung ospital anak kay tangayan na. Boss, sigurado. Bantay sarado day jay. Ipamuspusan nyo, Diego. Ang mga numalipit kat ibaga na ani Max tinangtangdan kan buwana. Dakas ang lagda. Daitan ti barikot, boss. Sapit kayo agad ni. Hayapam di Max na kasarita ka.
Kan aparikot na ito eh. Nay maglaangan. Tanagusar ka iti bulletproof vest. Talaga adda kasda, honey. Inawagat ni Daddy. Amo na nga isot at tapak. Kasi tinakunak. Ayat kan kapyal at takuman ti agari. Iwaksi ti gura. Saan ko nga mo? Tanagbalin akas tiyan ni Daddy. Ngam, agpatinggatay lang iti atap. Tawan mo't pamanagnak tayo. Ngam, tinapatay dagiti pulis. Saan nga ta amay saka dagiti tao ni Daddy? Awan pa'y final a resulta. Ti investigasyon dagiti pulis. Kasaritak tumanin ni Daddy. Tumulong ang agkalap iti informasyon. Angam, kita tama nga noong tan na ka ni Dadim. Kat di nakantun bulusan arumar. Saan na nga aramidan dayta? Tapumanawak iti balay. Anya? Agtalawak. Sa dino ko matipapanam. Makamuditan. Imbalaag kumutkan ko na. Ano di sumardan? Mapukawak nga anak na. Talaga ka di akayat na kami nga ibusan doon, Magno. Anya ka di mananti sa asawam, Donya Caridad. Saan ta kuman nga aglindo ko doon, Magno? Saan ka kadipay anak nak iti pan nakapukawan ti asawak? Kaya't na kami pay apukawan iti anak ko, ha? Anya? Ako saran na ka di, Donya Caridad. Awaan ti sa balya maatap no saan nasika. Ngam nagkasat ka. Tawan pa'y ebidensya mi, asika. Tano adda. Mapalod ka. Anya? Siyag mabalod. Di na kabalan, Donya Caridad. Kasta ti kunam. Ngam ore agin ni Busta iti sanikwa. Anya? Nagkarit ka ngam di na kabalan. Abok! Gaputadakas ka. Ngam ibagakan ka doon, Magno. Uray ibusam ti kwartam. Saan nakaabakan ta da kanyak ti puso dagiti tao? Anya? Saan mo abagatang tiriknakan panunot dagiti tao? Saan da kaya ti may sa kriminal? Ayop ka, Caridad. Anya di pa managnag mo may saka kriminal? Saan ka nga aging dadalaos ta amo? No kasano ti kinadakas mo tao? Illegal ti pagtataudan ti kinabaknang mo. Urayan na ti karma. Patsyak. Saan namat maturok ti Diyos? Dumtento ti panakadusa day jay adon, Magno. Makapungpungtot kayo na. Anya ka din bagbaga ni Donya Caridad. Orayan niya ka no tararamida, Diego. Saan ko nga bakan nga uray busig ti kwarta ka? Pangasmat nga ro ta. Kinora ginibus kami kano iti kinabagnang no adda ebidensyan na asya. Adda iti likodan ti pan nakatambang ti asawa na. Malungsod na kano iti bagbaludan. Natatamat nga ro ta ti dila na boss. Well, Diego. Sigaw ni di nakalap nga informasyon. Nagabonet proof best ka no gayam ni Marlon, boss. Isuhadinan iti pan nakabaltong na. Ti kumaulo na ti pinunteriya ti sharpshooter agan man. Kuma, boss. Tipid doon. At nakakita kang kwa na ititok-tok ti may sa balay. Sinalbagigay. Sayang ba'y tinaipaaunan ken kwa na kwarta. Kasanon ti balas yung kwa na, boss? Saan nagbaligi ka nagrisguak pa'y? Awanan ti mauray na kanyak. Basta kasi, boss. Naimbag kumano na patay na ti target na. Nga oray sana ni Donya Caridad. Ang mga nunayunak pa'y kumatitang na. Dirigat na, boss. No saan nyo nga ito ti balance? Kat ibaga na ani Max at tao tayo tinangtangtangkin ko na delikado, boss. Andiya.
Sana napagpudno dagiti pulis, mama. Patsya kagpod ng tumatlaan na jay. Basa po lang tinaingat apan nakabantay na ija ospital. Mama, Nakal ti atap ko na at tao ti tulbot. Ti pa nakasulbar, ti pa nakaambos na papam. kastamat kit diti patyak, mama. Wala. Aginanaka yon. Eleksyon inton bigatan. Wani ako. Masapa tama pa nagbotos. Wan, mama. Aldaw ti pa nakahusga ni Don Magno. Madanamag ko ang ginmatang iti botos. Uray dagiti kapitan ti barangay a supporters ni Papam. Inikan na kano ida iti dakkel agad. Ket no maabak, ad damanan nga agpungtot ni Don Magno, mama. Anya ti mabalin na no sana kayat dagiti tao. Wan, inawat da ti Cortana. Namnamaan na nga ta nga iso ti butusan da. Tiyam muna, magatang agraman prinsipyo ti amin na tao. Ti amin abanag dito'y rabaw ti daga. Husto ka, iho. Katay ta, tidakkel abidot na. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito'y laeng programa tayo, Iloko Love Stories.